Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bini'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukrina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah fi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Para hadirin dan hadirat jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, walaupun pada malam ini kita berada dalam suasana duka, maka tidak ada salahnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan nikmat dan karunia kepada kita, kesehatan, kesempatan, kekuatan yang Allah berikan kepada kita pada bonginda, hingga menghantarkan kita hadir di batang ruang dah. Semoga nikmat sehat, nikmat kelapangan waktu, nikmat rezeki yang diberikan oleh Allah, enda salah satu sebagaimana seorang ulama yang bernama Ibnu Katsir ketika beliau menafsirkan ayat la in syakartum la azidannakum, ninda tanda orang bersyukur kepada Allah. Yang pertama di ketika niraikan Allah nikmat sehat, sehat dah mampu ia kendalikan dalam ketaatan kepada Allah. Yang kedua ninda apabila diberikan bana nikmat harta, rezeki diberikan oleh Allah, rezeki dah mampu ia arahkan menuju ketaatan kepada Allah. Enda ciri-ciri jema si bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jema yang terbaik Allah ciptakan di atas permukaan bumi dan lengkap bandana. Edima baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semoga ni hari kiamat kelak kita termasuk orang-orang yang diberikan syafaat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para alim ulama, tuan-tuan guru, tengku-tengku, kandu orang tua kami yang berhadir pada bonginda, untuk mendoakan orang tua kami yang telah mendahului kita, dua warisi lewat. Semoga bacaan-bacaan yang dipimpin oleh khalifah kita lagi menjadi pahala, dan doa-doa si dibacakan oleh ustaz kita sehingga kita aminkan, semoga diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala dan sida senantiasa diberi kasih sayang dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian selanjutnya pada bonginda telu hal paling yang ingin aku sampaikan orang tuaku dirahmati Allah. Yang pertama ialah bahawa kerana kita pasti akan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kerana akan merasakan kematian, dan mati itu bukan akhir dari segalanya. Boleh kalau mencerok go nadingkan ke senggo habis kerana kehidupan. Namun sesungguhnya kematian itu ialah awal dari kehidupan yang sebenarnya. Denggo memati dah awal dari kehidupan. Dan ibaratnya kita laus bermedan orang tua saudara dirahmati Allah, pasti dah persiapan kita. Apalagi kita menuju perjalanan yang abadi. Go kita nadingkan hadi masalah akan timbul bagi orang-orang yang tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama. Yang kedua ialah
kai si kita siapkan untuk menuju Allah Subhanahu wa taala. Kita singgo ibadah syukur tebakan Allah. Kita singgo dalankan fardu yang dibebankan oleh Allah Subhanahu wa taala, wajar kita ucapkan alhamdulillah. Tetapi orang tua saudara dirahmati Allah, ulang bang melakukan pelit. Ulang sekedar melakukan dan melepaskan kewajiban pelit. Kerana buai kalak sendah orang tua saudara dirahmati Allah, dia kita sungkun, sembayang kita gandu sendah pak, sembayang kita kena sendu mi gitu. Jawab pun sila kain ini. Sembayang memang naku, malam paras tak sembayang ini. Sembayang itu enggak kami paras. Sebenarnya ibadah kita itu yang parasnya kita kami. Memang ada tuntutan, memang ada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tetapi perlu kita garis bawahi, ibadah kita ulang asal ibadah. Imam Al-Ghazali menyebutkan, la tasihul ibadah illa bima'rifatil ma'bud. Malak sah ibadah tu dia malak kita tandai Tuhan tu ni. Bagaimana cara mengenal Allah Subhanahu wa taala? Jadi malak telu ilmu orang tua saudara dirahmati Allah yang wajib bagi kita untuk mempelajari ICP kita. KIP profesi tu baru indah telu ilmu dah wajib untuk kita jadikan sebagai hal yang harus kita dapatkan. Ni samping ini lah kerana ilmu nahan gelana ilmu fardu kifayah. Ini perlu kita sadari bahawa bagasati kita perlu kita minta izin berterima kasih tebakan jemu-jemu si mengemban ilmu fardu kifayah. Kayak contohnya orang tua saudara dirahmati Allah, ilmu tafsir Al-Quran misalnya. Dia malat buah kita cani nepi sekala jemu pe urok dalam ilmu ini berdosa kita kerina. Ilmu hadis. Dia malat sekala pe urok masalah ini berdosa kita kerina. Jadi melukah kita bagas geluh nak tati kita. Jadi kata Rasulullah al-ulama'u warathatul anbiya. Dalam perkembangan ini oyu ilmu agama pelik. Lek ulama nebut bahkan ilmu umum, kayak contohnya ilmu arsitek. Di buah cani dia malak skala api urut ilmu arsitek. Enda lek ulama nebut kesa gak modosi kita kerina. Karena kan cuba kita bayangkan dia malak ICP urut dalam ilmu membangun di bagah kutu tenda. Lek kin jadi rumah dia bagi kita pengakam dia orang tua ko. Malak bagi sapu-sapu ndobe kita bahan rumah tu. Kadang sahung nepi ndak bagi sahung sendah anda. Enda kerana kai kerana lot kalau ahli ni bagas bidang ini. Rimbuai ulama dan ulama dari Arab din ndak ulama bagian agama pelit. Orang yang spesialis bagas sebuah ilmu, jadi disebut dengan ulama. Agama kai payah. Ilmu kai payah sini kuasaina. Jadi ia dikatakan sebagai ulama. Cuman kita negeri kita dah dia ulama dah orang yang lebih condong tebakan ilmu agama. Jadi disebut sebagai ulama. Hang tu saudara dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ilmu kais wajib. Yang pertama ilmu tauhid. Yang kedua ilmu syariah. Dia ilmu tauhid dah nggo negariskan ulama tu bagai sifat 20 yang wajib kita ketahui, sifat wajib bagi Allah. Tambahnya sifat mustahil lawan daripada sifat wajib. Ni selang edi lana sifat jaiz yang boleh bagi Allah. Go 40 sada jumlahnya. Sifat yang wajib bagi Nabi 4. Sikap yang sifatnya mustahil bagi Nabi 4 kan. Sifat yang jaiz bagi Nabi sebuah. Go menjadi 50. Kai sebabnya angkana 50 orang tua saudara dirahmati Allah. Kai sebabnya 20 sifat amin ni wajibkan. Apakah sifat Allah ni malah lebih daripada 20? 20 kena min sifat Allah. Sementara kita manusia yang geluh lebih sifat kita kuasa lebih 20. Sekala jemu 40 nampak perasaan. Jadi manusia dah Allah sudah pasti sifat sedang lebih daripada 20.
Cuman kata ulama kai sebabnya 20. Bang 20 anda amin mampu akal tu untuk mencerna. Jadi dia sukun kala kita kai 20 amin sifat Allah. Padahal Allah di maha dari segala maha. Bang 20 anda amin mampu akal kita untuk mencerna sifat Allah Subhanahu wa taala. Lebih daripada ini, malak soh nangis akal kata ulama orang tuaku. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ilmu fikih, ilmu syariat. Bang apa kin kewajipan kita belajar ilmu syariat dah. Dia kita sembahyang, kita tahu hal-hal yang perlu dalam sembahyang. Ketika berkenaan dengan air, berkenaan dengan berwuduk, berkenaan dengan hal yang membatalkan wuduk. Dia telah sepakat orang tuaku. Ditambah dengan ilmu tentang sembahyang, hal yang rukun dalam sembahyang dan yang membatalkan sembahyang. Dari kita orang yang melaksanakan ibadah tebakan Allah, bangin dia pelin kita kuasai, jadi ngol lepas kewajipan kita. Cuman dia enda ndak kita kuasai, maka ibadah kita akan menjadi bermasalah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketelu ilmu tasawuf gelana. Ilmu tasawuf dah ialah ilmu tentang tazkiyatun nafs, mensucikan hati kita daripada syirik kita bukan Allah Subhanahu wa taala. Karena boleh kalau ibadah, hud kita sembahyang, sujud kita bali dekahna, rukuk kita bali sempurnana. Tapi lot ni terima, lot ni tolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kai sebab orang tua saudara kerana ia malah mendalami ilmu tasawuf. Hingga ibadah yang dia lakukan, oh ya betul-betul kerana Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat jemaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bagas dulu enda yang paling penting kita cari gat KIP kita sendah anda telu hal yang wajib untuk kita dalami. Kemudian istiqamah kita dalam kebaikan. Kai kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza maridal 'abdu aw safar, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu sahihan muqima." Apabila ada seorang manusia yang dalam keadaan sakit, namun sebelum sakit dia konsistennya dengan ibadah. Mula lukahkan duidah kalau sakit dia 15 tahun baga sakit. Le dia 20 tahun, 25 tahun baru nak dingkang. Sakit sudah baga 25 tahun. Namun sebelum sakit dia baga hati sudah, ya Allah, aku ndak istiqamah melakukan salat berjamaah. Aku ndak istiqamah tilawah Al-Quran. Aku ndak istiqamah zikir ya Allah. Ketika ia sakit, orang tua saudara dirahmati Allah, malah mampu ia lakukan nangi kebaikan-kebaikan dan ketaatan. Enda kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah akan mencatat amal kebaikannya itu sempurna pahalanya walaupun tak pernah melakukan nangi. Enda melebih orang yang istiqamah dalam melakukan sebuah kebaikan. Kemudian dalam keadaan musafir, lauskan dua medan. Jadi ulangkan 4 rakaat, ulangkan sunnah 4 rakaat, kita ringkas menjadi 2 rakaat. Ni gabung toleh waktu na luhur 2, asar 2 dalam satu waktu. Artinya kai, malat nanya kita lakukan ibadah-ibadah sunnah yang biasa kita lakukan. Salat sunnah ba'diyah hendak nanya kita lakukan. Salat sunnah qabliyah hendak nanya kita lakukan. Dia kandu biasa puasa Senin dan Kamis. Dalam keadaan musafir, malah mampu untuk puasa, jadi Allah akan catat pahalanya bali bagikan dilakukan sempurna 100% walaupun tak kita lakukan. Enda perlu kita, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cerdas dalam beramal. Enda mau caranya iaitu istiqamah dalam melakukan kebaikan, maka Allah akan catat amalan itu. Apabila kita sakit dan dalam keadaan musafir walaupun tidak kita lakukan, orang tua saudara dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang terakhir, orang tua kita telah berpulang ke rahmatullah. Kita sebagai tetangga sida yang pernah bermuamalah, pernah bersosial dengan sida. Kita sebagai tetangga yang lukah mencerita-cerita rut sida. Anak sida, kela sida, kempu sida. Tidak ada yang lain yang beliau harapkan orang tuaku dirahmati Allah, melainkan maaf. Let salah cerok sesuatu yang terlepas. Apabila malam maaf daripada kita, enda akan menjadi kendala di hadapan Allah.
Dia dosa tebakan Allah orang tuaku dirahmati Allah mudah untuk mendapatkan ampunan. Namun dosa tebakan manusia, menangis darah kita ni multazam hadapan Kaabah, luar darah mati kita, hari tangis kita. Namun tidak pernah kita kembalikan haknya. Tidak pernah kita minta maaf apabila ada perkataan yang sudah terlepas. Enda orang tuaku tidak akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena anda sangkut pautnya tebakan manusia. Anda sesuai dengan yang digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka daripada ini memikirlah kita meribu kali dan nak kita nakiti hati manusia, fikirkan ulang sekali dua kali, meribu kali kita fikirkan. Karena dosa tebakan Allah lebih mudah mendapat ampunan dibandingkan dosa tebakan manusia. Indah mungkin yang dapat aku sampaikan pada Bung Indah. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kesilapan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.